Atención motoristas porque la DGT acaba de desplegar nuevas motos camufladas de la Guardia Civil por toda España. Y lo más llamativo es que muchas de estas motos pasan completamente desapercibidas. La operación busca detectar infracciones peligrosas, especialmente en carreteras secundarias. Van a controlar adelantamientos arriesgados, excesos de velocidad y maniobras extremas entre motoristas. La DGT asegura que el número de accidentes graves en moto sigue siendo una preocupación en España. Esto importa porque justo antes del verano aumenta muchísimo el tráfico de motos en fines de semana y vacaciones. Ahora los agentes podrán detectar infracciones en movimiento y detener a los conductores inmediatamente. Si conduces moto en España, podrías cruzarte con una patrulla sin darte cuenta. Mientras algunos piensan que esto puede salvar vidas, otros piensan que aumentarán solo las multas.